Karbi Anglong kachingthur ke parlin phak pusi number 20 Singhason ahavar arat lamthe chepaklang. Number 20 Singhason MAC ahavar angkang Longnit ahithi pen kilometer 10 sose chot kahelo Tarlong Monsing Bey arong kedamtang 1972 aningkan ahut pen rong kachokim lapen kachopoche pathirsi ningkan 52 arta plengtanglo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council lethot sita ningkan 72 arta nangpleng-etlo. Bonta Tarlong Monsing Bey arong ningkan 52 arta plengdet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kachingthur asai amo kerap kapajir thangnat angthek kavedet ajok rat aning ke-oi lapen aning kangsamsi chepaklang. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council BJP kacharibom asorkar Singhason local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Land and Revenue anparta 3 ST Parliament Constituency MP candidate Amarsing Tisso, monsam lapen kachingthur mate Peace and Development ahemphu Team Karbi Anglong, Parivartan aru Unnayana mate kachelar lapen kachingthur ahemphu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas labangso ahemphu India Prime Minister Narendra Modi kachari BJP asorkar atum rat ameipi kepado alongtin Karbi Anglong kachingthur mate development aputhak rat athengno kejai tekangkang alamthe ateng ko-ansi ahokpet ma ahok he ma ke number 20 Singhason ahavar Tarlong Monsing Bey arong asar J Bijona Sing Bey arong humri damlote tovar melang lahai kopipisi kedo ma kave ma aputhak klardak alamthe chini pame longji. Rong ke Bey arong, ke Tarlong Bey arong. Ke neli ke Basakti Rongpi. Di asa kha kha. Ini ha. Karbi tu nang kanghon thek pon. Dak neli rong ke Tarlong Bey arong lo. Lapen neli men ke Bijona Sing Bey. Ela ke neli ke neli aklong pen make chethan-ik dakpo. Lake ene J I Kathar aphan lo neli ke. Athema alangli ke ko-an ne Karbi akhei chot ta kali, inglong aso akhei an ke nangkanghonpi, nanglangpi abang lo. Non ilitum an van ingbo rangrang kangbopo. Ilongle phelang ivirpo. Ta la J I Kathar sar abang nangklanglo. Non ilitum ko-an ne ale kelongpo non. Lasi neli rong isi amonit ta J I Kathar aphansi jokpetpo. Kedamtang ta nelitum ke laphansi jokpetlo. Anke non nelitum aphan ta polling center ta nanghangpilo. Nanghangpilo, longloklo. Anke ako non pahai thulo pulote ako non ke tovar nangbonaipipo. Asonson nangbonaipipo. Nelitum inglong Karbi arat atum ke lahai lo kar-i. Nelitum sagori ave bagori ke kave atum ke kadevelop si kenangpo. Lasi la-an lo neli achiniri dunji ke. Ke kachingthur ke Karbi Anglong chingthur parlin phil pusi neli theklonglo. Non ke jo nangtum kevang atovar ta, neli tovar ta theklonglo, nangtum ta gari ta van un-e, tempo ra ho tovar bengbi koklo. Anke lahai ke Karbi Anglong pu ke kachidang therak emelo. Lapen ako non ta jo ho pu ne Langber nang ta Bihari atum alongle nangcherai loklo. Lahai kaparlin damlo. Lasi neli aphan pachini chotlo. BJP sorkar ke ladak nangkahahonlo pu pen ke ladak ke ajat ta ave. Mane MAC election ke batai hini lo. La Amar Tisso ke batai hini lo ke hai ta. Hai-et pen ta nonpu ta ajat ta ave pen la. Ya, ta ave pen la nonpu ta. Lasi tovar ta ave, ajat ta ave, lang kijun alang anta ave dak ke, kijun alang, me, lang, sob, tovar anta, sob anta ave pen la. Lasi BJP aphan abang ke ning ta chethe the ajat ave. Lapen bihek bihek pen ta BJP akhi pen le kecho le kereng ta kali ako ne ke laphan ke jok ta jokjelo. Ai, ave pen lang lake. Arong atovar achine lang lake. Arong pu atovar ke lake chini achine lang laso amonit ke. Itum ke a-polling ta isi avelo, abar ta isi avelo, itum ke dak ke laso amonit ke nangchini inde pen lang la, dak atovar nangchini inde, konat tong kedam nangji ne, kopu dam nangji ne lake. Bang te manghu de lake. Ke ba aphan mane lake kachoro dam nangji alamthe abang ke neli ke Sar J I Kathar aphan avelo. Alam abang ke aphrang la MAC, mane kedamtang MAC ahut ta vanglo, ladak ke polling bin nangji ho. Alam nangpulo. Hala J I nangthan, Sar J I Kathar nangthanlo. Mane 3 kilometers pen lo pulo pulote, Mane la polling station abangke bivek nangji. Pu alam abangke Sar J I Kathar ningje mati. Lasi non ke 3 kilometer akam ta kali. Bojar an pulote kom se kom 7 kilometer do-i. 7, 9, 10 dopo he. Lasi non abangke ladak abangsi nangbikoklo, lasi Sar J I Kathar aphan abangke choro pik ni laphan abangke. Jat avelang. Ladak kopipi ne lahai school anta lahai ke, ho lake Congress akai lang lake. Lahai la non LP school nangkele tang ho. La tovar ta netum rong isi pensi netum la chemalai lahai ke. Lasi BJP aphan abangke neke ning kangsamse pamelo lapen Amarsing Tisso abangke choklo. Nanglangledet ta chok neke, ne loke, ne rit pan pen suli neke hidi pu harbai pen ta neke suli neke kam pu pen ta choklo neke. Mane neke lan velo. Sagori leke long ta amni eli neke. Mane job mane pine ta longdun ni amni ta eli neke chari ta ave neke. Under matric an ave neke. Ne abangke under matric an ave, lasi ning kangsamse pame latum aphan ke. Ako ne kopi kam atum along kedamlo ne. Sekai isi ta neke choche penlang latum along abangke ne. Lasi Salah. Ya, aku di. Tarlong Bey-Rong. Dangbon. Donphon. Dardon. Dardon. Oh, Dardon. Oh, Dardon. Donphon, Dangbon. Niki, ini igap lo.